posachedwapa tikupasirani nkhani zimene zachitika mdziko muno ndipo zawerengedwa pa wailesi yakanema ya Times lero lino pa 2 January 2025. takhalani pompo mumvesere. Tiyambe ndi nkhani yakuti amene amayankhulapo pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino aloza chala mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera pamene asinthira nduna zake. Lachitatu Chakwera adasintha nduna zawo pamene adachotsa nduna ziwiri komanso kulemba nduna zina zatsopano. Koma akatswiriwa ati kusinthaku ndikungoyang'anira chisankho chimene chichitike chaka chino. Anthuwa adzudzulanso Chakwera pokuza chiwerengero cha ndunazi kuchoka pa 27 kufika pa 31. Awandafu Nkhuche ndi mmodzi mwa anthu andipa kufotokoza. Kabineti yasankhidwa panopai yasankhidwa mu zifukwa za ndale. Tingathe kuona kuti yakulitsidwa ndithu ndi cholinga chokuti mulowe anthu ena amene akuoneka kuti ali kumbali ya president. Zinthu zomwe zili zolakwika chifukwa tikati tione chuma cha dziko lino silingamakhale ndi kabineti yayikulu ngati imene iyi. Tikuoneseratu kuti chuma chambiri chizipita kumeneko cholinga chokuti nduna zathu zatsopano zikhale kuti zikusamalidwa. Tisayembekezere zambiri monga momwe taonerapo kusintha kwake sikuti ndi kochuluka kutengera ndi kabineti ya mbuyo ija. Ndiye kupita chitsogolo nkhani yake ndi yomweyo ndithu. Silingayembekezere kuti kabineti ichite zodabwitsa pamene china chilichonse kwina akumbomamo sichikuyenda. Ndiye kungolankhula momveka bwino kuti inde kabineti yabwera koma tisakhale ndi zoyembekezera kuti zinthu zina zake mdziko munomu zisintha. Ndipo Edward Kambanje ndi mkulu wa bungwe la nzika zokhudzidwa. Maina amene alengezedwa ndi omwewo palibe kusintha kwenikweni kumene kwaoneka. Ndi anthu omwewo amene no alephera kutumikira Malawi. Inu ndine tikwadziwa bwino kuti no sadathe kutumikira bwino, koma m'malo mwake taona kuti no yangobwera kabineti ya anthu ochuluka imene sikugwirizana ndi chuma chathu imene chilili pakadali pano. Mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP apita Mutharika kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walephera kuyendetsa bwino dziko lino pamene wati pali kusakhazikika pa mitengo ya zinthu zosiyanasiyana m'misika komwe kwakhudza amalawi ochuluka. Mutharika yankhula izi pa misika ya Migowi boma la Phalombe omwe amachita misonkhano yoyimayima. Malingana ndi Mutharika, kukwera mtengo kwa chimanga chomwe anthu akugula pa mtengo wa 62,000 kwacha thumba lolemera makilogramu 50 ndi chizindikiro kuti utsogoleri wa dziko lino suli bwino. Apa iwo apempha anthu kuti chaka chino adzavotere chipani cha DPP ngati zomwe akuziona mdziko muno zikuwapweteka. Izi ndi zina mwa zimene Mutharika adafotokoza. Chifukwa paziko pa ya Mugambe Malawi ali pa moto, chifukwa ndipo malovunda. Ndipo mawankhanza boma lomanga anthu palibe chifukwa, boma lokhapa anthu yese zimenezo zathera pa September 15. Koma September 16 ife tikupita kusanjika pale. Oye, tikwauza kuti mukonzeke, muyambe kusamuka kusanjika pale. Chifukwa pa 17 September ife ADPP tikubwera kumene. Bibi oye, ine ndavomera kuti ndiyimenso chifukwa ndine ntchito imodzi kufuna kupulumutsa inu anthu Malawi. Bibi oye, ndikuziwa mukumuzika Manjawa
mitengo yokwera kulipira soko kadi mchere kaya suga zikuvula kwambiri zonse zikuvula kwambiri na zonse zakwera nichakwera. Amenewo ndi mawu a mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika amene alankhula patangodutsanso tsiku limodzi mmene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adauza Malawi kuti akhale ndi chiyembekezo kuti mdziko muno zinthu zitha kusintha chaka chino. Chipani cha People's Development PDP chati chidzayima pachokha pa chisankho chimene chichitike chaka chino. Poyankhula ndi Times, mtsogoleri wake Conrad Nankhumwa wati chipani ichi chayika maziko okwanira. Tikupatsirani zambiri pa nkhani imeneyi mu nkhani zathu zotsatira. Mu nkhani zina, aphunzitsi osachepera 82,000 pa aphunzitsi oposa 100,000 amene akuphunzitsa nsukulu zosiyanasiyana mdziko muno ndi okhawo omwe akuyenera kumagwira ntchito. Izi ndi malingana ndi unduna wa maphunziro atikamba kuti aphunzitsiwa ndi omwe alembetsa ndi kupatsidwa ziphaso zogwirira ntchito yawo ndi bungwe la Teachers Council of Malawi pofika pa 31 December 2024 kuchokera ku Lilongwe. Nayo Pemphero Malimba. Wofalitsa nkhani za unduna wa maphunziro amphatso nkuonera anati popita chitsogolo aphunzitsi amene alibe chiphaso sadziloledwa kuphunzitsa msukulu za dziko lino. Ankuonera ati undunawu kudzera ku nthambi yake ina yotchedwa Quality Assurance pa Chingerezi udzionetsetsa kuti ukuyendera msukulu zosiyanasiyana kuti udziona ngati aphunzitsi okhawo amene ali ndi chiphaso ndi omwe akugwira ntchito. Aphunzitsi amenewa amene atsala tiwatsimikizire kuti ali ndi udindo oti aonetsetse kuti mwansangasanga apeza chiphaso chawo chokugwirira ntchito. Chifukwa ngati sangatero, monga mukudziwa inu motsatira malamulo, sakuyenera kuti apezeka kugwira ntchito msukulu za dziko lino. Chifukwa amenewo ngosavomerezeka. Mtsogoleri wa bungwe la Teachers Union of Malawi Awire Malimba apempha bungwe la Teachers Council of Malawi kuti lonjezere nthawi yoti aphunzitsi alembetse ndi kupatsidwa chiphaso, ponena kuti aphunzitsi ena amene ankafunitsitsa atalembetsa adalephera kutero kamba ka mavuto ena omwe ndi kuphatikizapo kuvuta kwa makina a intaneti. Ifeyo pamenepo singakondwere kuti aphunzitsi ena apezeke kuti apeza mavuto. Chwa mavuto tinganene kuti ena sikuti anachitira dala iya, koma ena amafuna kulembetsako kwa chifukwa chapa online ndiye kuti ena zimavuta. Even masiku omalizira omaziwa ifa Malawi mina tindi tendency ya kuti zinthu zikamachitika timafuna masiku omalizira ine. Ndiye kunateza kuti queue yawo ya kumeneko ya online inali congested, zimakanika basi. Pothirirapo ndemanga pa nkhani, mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition Benedicto Kondowe ati kuletsa aphunzitsi amene alibe chiphaso siganizo loyenera potengera kuti mdziko muno muli vuto lakuchepa kwa aphunzitsi. Komanso kodi chiganizo chimenechi ndi chiganizo chothandiza dziko, ife tikunena kuti ayi. Chifukwa tonse tikudziwa kuti tili kale ndi aphunzitsi ochepa. Chimene kanso ikadapanga ndikuonjezera nthawi chifukwa mwina amene alephera pa zifukwa zokwanira. Ndiye sanganene kuti chifukwa choti tatseka ndiye kuti aphunzitsi amene titakhale nawo wovomerezeka ndiye 2,000 okha, onse amene sadalembese asiye ntchito. Chifukwa izizi ziwononga maphunziro. Bungwe la Teachers Council of Malawi lidakhazikitsidwa kuti lidzionetsetsa kuti likulemba kupereka ziphaso kwa aphunzitsi komanso kuonetsetsa kuti ntchito ya uphunzitsi ikupita patsogolo mdziko muno. Mukuonera nkhani mwa tsatane pakanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. Naninso ndipo popitilira ndi nkhanizi, apolisi ku chigawo cha kumvuma kwa dziko lino ati ndi okondwa kuti achepetsa chiwerengero cha milandu ndi 11 pa milandu 100 yonse mchaka cha 2024. Oyankhulira apolisi mchigawochi Patrick Musa wati iwo achepetsanso chiwerengero cha ngozi za pansewu ndi 15 pa 100 zilizonse. Mtolankhani wathu Jason Malowa anayankhula ndi Musa. Chaka chimenechi cha 2024 ifeyo ngati apolisi ku Eastern Region tagwira ntchito yapambana ndipo tikunena izi chifukwa tinena kuti takwanitsa kutsitsa milandu ndi 11%
Izi zili chonchi chifukwa chonena kuti chaka chino cha 2024 tinapanga rekodi milandu 5,734 kuyerekeza ndi milandu 6,409 imene tidachita rekodi mu period ngati yomweyi from January to November chaka chatha. Ndiye tikoza kutsimikiza kunena kuti iyayi tinachita bwino. Komanso nkhani ya ngozi zapansewu tinachita bwino chaka chimene cha 2024. Bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF lati lakwaniritsa kugawa feteleza kwa alimi oposa 30,000 pa chiwerengero cha alimi 400,000 amene likufuna kufikira ndi ngongole ya feteleza. Mkulu wa bungweli Humphrey Mjetseni wanena izi pamene amakhazikitsa ntchito yopereka fetelezayo mdera la kumvuma cha kumpoto kwa boma la Lilongwe. Pemphero Malimba wadzanso ndi ripoti. Mkulu wa bungwe la NEF Humphrey Mjetseni ati bungweli sili kudana nkhawa ndi chiwerengero cha alimi amene lafikira, ponena kuti bungweli lili ndi dongosolo loti lifikire alimi ochuluka pomatha mwezi uno. Chilinganizo chachi lero tifikira alimi 400,000 pamene tizimaliza season. Tiyesetsa tikogere kuti tikamamaliza mwezi uno wa January titafikira alimi pakati pa 100,000 ndi 200,000. Alimi ena apamwambawo 100 to 200,000 tidzafikira ndi thandizo lomweli la mafamu inputs mwezi wa February ndi March. Koma amenewa tidzakulimbikira alimi amene akhoza kulima mbewu zina kupatula pachimanga. Pamwambowu bungweli linagawa matumba a feteleza okwana 300 kwa alimi amene ali pansi padera mfumu yaikulu Chimutu. Phungu wa kunyumba ya malamulo wa derali a Winston Kayima Panjira anati agwira ntchito limodzi ndi adindo osiyanasiyana poonetsetsa kuti alimi agwiritsa ntchito fetelezayo moyenera. Olinga ja NEF nkufuna kuwatukula iwo aja akhale nchakudya ngati achita business apange business mabwino. Ndionetsetsa kuti feteleza asakagulitse koma akathire kumunda kuti cholinga ja NEF amene atenga fertilizer ndi amene sanatenge ndalama zikwaniritsidwe. Mmodzi wa anthu opindula ndi fetelezayo a Gertrude Nyemba anayamikira bungwe la NEF pa ntchitoyi. Feteleza amene popeza tili alimi okwana 80 ndi kuti tigana matumba 14 ndipo ichi ndi chachilendo kwa ifeyo chifukwa nimene dala ndine chaka chatha zikusiyana. Chaka chino tipindula chifukwa zipangizo za ulimi zachuluka. Fetelezayo akugawidwa pansi pa ndondomeko ya ndalama zokwana 150 billion kwacha yomwe boma idayika padera kuti kudzera ku bungwe la NEF anthu apeze ngongole ya feteleza mwa zina. Amayi okwana makumi 14 amene amachita malonda m'misika ya Vumbwe boma la Tcholo komanso Njuli boma la Chiladzulo apindula ndi 500,000 kwacha aliyense zopititsira patsogolo malonda awo. Mayi ochita ntchito zachifundo a Trifonia Mpenganjira ndi amene wapereka ndalamazi kwa amayiwa. Ndondomekoyi ili pansi pa ntchito yopereka ndalama zokwana 20 million kwacha kwa amayi amene akuchita malonda m'misika ya m'midzi. Setina Tambula ndi zambiri. Amayi ndi ana ndi amene amakhudzidwa kwambiri ndi umphawi. Ichi ndi chifukwa chake mayi Trifonia Mpenganjira akhazikitsa ntchito yopereka ndalama zokwana 20 million kwacha kwa amayi osiyanasiyana amene akuchita malonda m'misika ya kumudzi. Mayi Mpenganjira anayendera amayi m'misika ya Vumbwe ndi Njuli ndipo iwo akufotokoza zambiri. Business ni chinthu chokuti umayenera kuyikapo mtima wako ngati kuti ndi mwana wakhanda amene ukenera kumusamalira teri. Ndine kuti kampambano amene uli nako nthawi zambiri azimayi athu business ikamalowa pansi nthawi zinaso kumatha kudziwa kunena kuti kodi ndiseva bwanji kampambano amene ndatsalaka akhoza kungogiva kuti business lero sinaende mawa sinaende kenapa akayikira kuti I think business ikuvuta then mangopereka mawu amene kumbalimbikitsa kuti asamafoke business ikakhala kuti sikuyenda. Mayi Alice Wonderful amene amagulitsa za masamba pa msika wa Vumbwe akufotokoza amene iwo apindulire. Mbali ina ndipo kuti ndigule geno yoti ikhale geno yoti ndithandize yayikulu yoyenderani ndama amene mwandipasa. Komanso mayi Mary Chikaonda amene amaotcha chipisi pa msika wa Njuli nawo analothokoza. Ndalama zimene sizo ndipo ndisinga pange nawo zikana. Panopo ndinalibe ndalama yokwanira yoti tipite tikaone. Kuambata panopo yakwera kula tutumba 250.
ine ndinakagulayi ndinakula inde 230 koma ndioti sikugulusa ndalama zake ndiye kuti apapa ndikuona kuti kapito limene ndimapanga ine chifani makula ndimbikili ya mafuta ndiye kuti pamene pandipitiriza kugulaso mafutayo bizinesi ndizakuti sikulaso. mayi mpinganjira akhala akupitiriza ntchitoyi m'misika ina. ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu mwa tsatanetsatane koma tisanasiyane na insomiti yake. umonso ndi mmene zinalili nkhani za lero lino pa 2 January 2025. zimenezi ndi zimene zikuchitika mdziko muno. kodi maganizo anu kapena kuti komenti yanu ndikuti chani pa nkhani zimene mwaonera lero lino? tachitani komenti tione.